Querido pueblo de América Latina y el Caribe, querido pueblo de Cuba, berlinesas, compañeras y compañeros, desde hace más de 6 décadas, Estados Unidos aplica contra Cuba el sistema de sanciones económicas unilaterales, el más largo en la historia de la humanidad. El gobierno cubano y la comunidad internacional han exigido reiteradamente el fin de esa política, pero cada administración de la Casa Blanca la continúa manteniendo, afectando directamente la vida cotidiana del pueblo cubano. Según datos de Oxfam, más del 70% de la población cubana ha nacido y vivido bajo los efectos del bloqueo. Este conjunto de medidas unilaterales de coacción y agresión orientadas a provocar la asfixia económica e inmovilidad de Cuba como una conducta genocidia y una violación de los derechos humanos de los cubanos. Desde aquí decimos, John Biden, exigimos el respeto de los derechos humanos de nuestros hermanos cubanos. Seit mehr als 6 Jahrzehnten haben die Vereinigten Staaten von Amerika das längste System einseitiger Wirtschaftssanktionen gegen Kuba in der Geschichte der Menschheit angewandt. Die kubanische Regierung und die internationale Gemeinschaft haben wiederholt ein Ende dieser Politik gefordert. Doch jede Regierung des Weißen Hauses hält an ihr fest, was sich unmittelbar auf das tägliche Leben der kubanischen Bevölkerung auswirkt. Nach Angaben von Oxfam sind jetzt mehr als 70% der kubanischen Bevölkerung unter den Auswirkungen der Blockade geboren worden und haben unter ihr gelebt. Diese einseitigen Zwangs- und Aggressionsmaßnahmen, die darauf abzielen, die wirtschaftliche Erstickung und Unbeweglichkeit Kubas zu provozieren, sind ein völkermörderisches Verhalten und eine Verletzung der Menschenrechte des kubanischen Volkes. Von hier aus sagen wir, Joe Biden, wir fordern die Achtung der Menschenrechte unserer kubanischen Brüder. No olvidemos que las primeras sanciones económicas contra Cuba fueron adoptadas en 1960 por el gobierno del presidente Eisenhower, cuando el gobierno revolucionario establece relaciones comerciales con la Unión Soviética, aplicando medidas para debilitar puntos vitales de la defensa y de la economía de Cuba. Querían terminar con el proceso cubano revolucionario cuando todavía ni se había declarado socialista. Vergessen wir nicht, dass die ersten Wirtschaftssanktionen gegen Kuba 1960 von der Regierung von Präsident Dwight Eisenhower beschlossen wurden, als die Revolutionsregierung Handelsbeziehungen mit der Sowjetunion aufnahm und Maßnahmen ergriff, um wichtige Punkte der kubanischen Verteidigung und Wirtschaft zu schwächen. Sie wollten dem revolutionären Prozess in Kuba ein Ende setzen, als dieser noch nicht einmal für sozialistisch erklärt worden war. Luego, después del fracaso de la invasión de Bahía Cochinos y cuando el comandante Fidel Castro declarara a Cuba como un estado socialista en 1961, el presidente estadounidense John Fitzgerald Kennedy estableció e impuso oficialmente el bloqueo económico, comercial y financiero de Estados Unidos contra Cuba en 1962 para provocar el derrocamiento del gobierno revolucionario. Durante todos estos años, Cuba ha vivido invadida por una serie legal de sanciones y restricciones que se han ido sumando con el paso del tiempo. Nach dem Scheitern der Invasion in der Schweinebucht und als Kommandante Fidel Castro Kuba 1961 zum sozialistischen Staat erklärte, verhängte US-Präsident John F. Kennedy 1962
offiziell die US-amerikanische Wirtschafts-, Handels- und Finanzblockade gegen Kuba, um den Sturz der revolutionären Regierung zu provozieren. In all diesen Jahren war Kuba durch eine Reihe von Sanktionen und Beschränkungen belastet, die im Laufe der Zeit immer wieder verschärft wurden. El objetivo estaba y está claro: asfixiar económicamente a la nación cubana y hacer rendir por hambre al pueblo cubano, carente de recursos prohibidos por la política de Washington hacia el gobierno cubano. Cerrar, bloquear, impedir, hostigar a Cuba. Esa era la meta y lo sigue siendo en más de 60 años de imposición del bloqueo unilateral. Das Ziel war klar und ist klar: die kubanische Nation wirtschaftlich zu ersticken und das kubanische Volk auszuhungern, dem die Ressourcen fehlen, die durch die Politik Washingtons gegenüber der kubanischen Regierung verboten sind. Kuba abschalten, blockieren, behindern, schikanieren. Das war das Ziel und ist es mehr als 60 Jahre nach der Verhängung der einseitigen Blockade immer noch. En 1992, la ley Torricelli hizo del bloqueo un asunto extraterritorial al sancionar a terceras naciones, debido a que la ley prohíbe a subsidiarias estadounidenses en terceros países comercializar bienes con la isla cubana. Posteriormente, la ley Helms-Burton de 1996, firmada por William Clinton, recrudeció y afianzó aún más la hostil política contra el pueblo cubano. Otra de las leyes elaboradas para robustecer el bloqueo económico, comercial y financiero es la Ley Reforma de las Sanciones Comerciales y Ampliación de las Exportaciones del 2000, la cual impide que los ciudadanos estadounidenses viajen a Cuba en calidad de turistas, el único país al que se le tiene prohibido visitar. 1992 wurde die Blockade durch das Torricelli-Gesetz zu einer exterritorialen Angelegenheit, in dem Drittstaaten sanktioniert wurden, denn das Gesetz verbietet US-Tochtergesellschaften in Drittländern den Handel mit der kubanischen Insel. In der Folge wurde die feindselige Politik gegenüber dem kubanischen Volk durch das von William Clinton unterzeichnete Helms-Burton-Gesetz von 1996 weiter verschärft und verfestigt. Ein weiteres Gesetz zur Verschärfung der Wirtschafts-, Handels- und Finanzblockade gegen die Insel ist der Trade Sanctions Reform and Export Enhancement Act von 2000, der es den US-Bürgern verbietet, als Touristen nach Kuba zu reisen, dem einzigen Land, das sie nicht besuchen dürfen. En el contexto del COVID-19, el bloqueo llegó a límites insospechados de crueldad, al obstaculizar donaciones solidarias, tratar de entorpecer el desarrollo de las vacunas cubanas y limitar las posibilidades de acceder a medicamentos e insumos básicos. La declaración del gobierno cubano al cumplirse 60 años de su aplicación denuncia que el bloqueo es una política esencialmente extraterritorial, violatoria del derecho internacional, que busca, mediante presiones, chantajes, penalidades, aislar a Cuba y castigar a quienes establezcan cualquier vínculo económico, comercial y financiero con el país, y que constituye una violación masiva, flagrante y sistemática de los derechos humanos de todas las cubanas y cubanos.
califica como un acto de genocidio en virtud de la Convención para la Prevención y Sanción del Delito de Genocidio de 1948. Im Zusammenhang mit Covid-19 erreichte die Blockade ungeahnte Grenzen der Grausamkeit, indem sie Solidaritätsspenden verhinderte, die Entwicklung kubanischer Impfstoffe zu behindern versuchte und die Möglichkeiten des Zugangs zu Medikamenten und Grundversorgungsgütern einschränkte. In der Erklärung der kubanischen Regierung zum 60. Jahrestag der Verhängung der Blockade heißt es: Die Blockade sei eine im Wesentlichen exterritoriale Politik, die gegen das Völkerrecht verstößt und darauf abzielt, Kuba durch Druck, Erpressung und Sanktionen zu isolieren und diejenigen zu bestrafen, die wirtschaftliche, kommerzielle und finanzielle Beziehungen zu dem Land unterhalten. Und sie stelle eine massive, flagrante und systematische Verletzung der Menschenrechte aller Kubaner dar. Es gilt als Völkermord im Sinne der Konvention von 1948 über die Verhütung und Bestrafung des Völkermordes. Durante estas 6 décadas, el gobierno de Cuba y la mayoría de la comunidad internacional han rechazado en las votaciones realizadas anualmente en la Organización de Naciones Unidas, ONU, la política estadounidense contra Cuba, considerada una violación a los principios del derecho internacional, intromisión en los asuntos internos del país y viola el principio a la independencia de una nación y los derechos humanos del pueblo cubano. Exigimos a Estados Unidos poner fin a esta política genocidia, ilegítima, amoral y extraterritorial. In diesen 6 Jahrzehnten haben die kubanische Regierung und die Mehrheit der internationalen Gemeinschaft in den jährlich stattfindenden Abstimmungen bei der Vereinten Nationen, der UN, die Politik der USA gegen Kuba abgelehnt, die als Verstoß gegen die Grundsätze des Völkerrechts, als Einmischung in die inneren Angelegenheiten des Landes und als Verletzung des Grundsatzes der Unabhängigkeit einer Nation und der Menschenrechte des kubanischen Volkes angesehen wird. Wir fordern, dass die Vereinigten Staaten von Amerika diesen völkermörderischen, illegitimen, amoralischen und dieser exterritorialen Politik ein Ende setzen. Frente a este crimen de lesa humanidad, hay que destacar la resistencia heroica del pueblo cubano ante este acto genocidio continuado por 60 años. Uno de los ejemplos de esa resistencia es haber logrado ubicarse en el centro del mundo en materia de salud, gratuita y con un alto nivel de desarrollo, a pesar de todas las cosas materiales que faltaron. En condiciones muy difíciles, no solo pudieron ser solidarios con el mundo durante la pandemia, mandando sus brigadas médicas a tantos países, también pudieron crear sus vacunas. Esto es un acto de heroísmo. ¡Viva la Revolución Cubana! ¡Viva! ¡Patria o muerte! ¡Venceremos! Venceremos! Angesichts dieses Verbrechens gegen die Menschlichkeit müssen wir den heldenhaften Widerstand des kubanischen Volkes gegen diesen seit 60 Jahren andauernden Völkermord hervorheben. Eines der Beispiele für diesen Widerstand ist die Tatsache, dass es ihnen gelungen ist, sich trotz aller materiellen Defizite in Bezug auf die kostenlose Gesundheitsversorgung und den hohen Entwicklungsstand in den Mittelpunkt der Welt zu stellen. Unter sehr schwierigen Bedingungen gelang es ihnen nicht nur, sich während der Pandemie mit der Welt zu solidarisieren, indem sie ihre medizinischen Brigaden in so viele Länder schickten, sondern auch ihre Impfstoffe herzustellen. Dies ist ein Akt des Heldentums. Es lebe die kubanische Revolution. Es lebe. Es lebe. Venceremos. Venceremos. Ho! Y internationale Solidarität. Ho! Y internationale Solidarität.